Hello kabsat, kumusta ka man? God loves you and Jesus cares for you. Thank you iti support mo iti right doing ministry. Iti places nga mapanan tayo. At the same time outreaches, Lord, agyamanak iti kinanayon nga panangtad yo iti support, iti kararag kabsat. Ken iti nyaman nga itultulong yo kabsat agyamanak. Katatangat siyempo pagtungtungan man taman jay saludsod nga sino ba ti amam? Sino ba ti amam? Malaksid iti kunata yung 9 tauan nga ama. Sino ti amam? Tadua gamin iti ama kabsat, ada ti Diyos ama, adamat iti Diablo nga ama. Unaan ta ti Diablo nga ama. Kunana jayan ti John 8:44, no, ada ti Bibliam dita. Kunana jayan ti John 8:44, anak na kayo ti Diablo nga amayo, ket kayatyo atong palen ti pagayatan na mamapatay manipod iti damo ket pulos adina kanunungan ti pudno. No agulbod aramiden na laeng tinatural ken kuana tasigod nga ulbod ken ama ti amin a kinaulbod. Daytoy iti Diablo nga ama. Ama ti kinaulbod hanna nga kanunungan ti pudno mamapatay agribribildi kini Apo Dios bumusbusor kini Apo Dios kinahan nga sumursuro ti pagayatan ti Dios. Daytoy iti kilasin sa tanas kabsat ket adamot iman dagiti sumursurot ken kuana ket mamati aksi ka nga agbuybuya haan ka nga kabilang ditoy. Amen. Ket no kabilang ka man kasapulan ta nga agpakumbaba agpakawan kini Apo Dios. Ta kunana ditoy isuda dagiti maitapwak ti impierno sadyay saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada ket apoy di met maidem. Makita yun dito jay Mark 9:48. Ket kabsat pakaunay-unay ko kang ka no kastoy pa lang tiraramiden tayo agpakumbaba tayo kini Apo Dios. Haan tayo nga itulukan nga maadipon tayo iti kabusor. Haan tayo nga itulok nga maadipon tayo ni Satanas kabsat. Ada ni Apo Dios. Tati sumarunong nga ama. Kunana ija John 1:12 kunana ngem met dagiti imawat ken namati. Kunana imawat ken namati ken kuana ken Hesukristo isut gapuna nga inikan na ida ti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Amen. 1 John 1:12. Kita nyo kanito ket kunana iti 13 saan ang nagbalin nga anak ti Dios akas iti gagangay nga panakaipasngay ti tao tat ti Dios mismo ti amada. Amen. Nagmayat nga agbalin nga ama iti Dios kabsat. Taamom ti Dios isu ti kangatuan so kalaingan isu iti mangmangted ti biag isukot na parabor manangasi ken nalintag. Ket kabsat no isu ti ama tayo handa tayo pulos baybayan. Ket daytoy ti kayat na. Tano isu ti sultong palan tayo ti bilin na kabsat. Ti kunana ijay ket langit iti turong tayo. Langit iti turong kadagiti amin nga nangawat kini Hesukristo. Si pupudno lakit iti puso na kabsat. Haan nga bareng-bareng awan ti intensyon nga daduma ti motibo na laang awatan na ni Hesukristo akas Dios kin manupot. Takayat na nga mapan iti pagarian iti ama. Ket daytoy ti kunana kabsat. Iti langit no kayat mo nga makita iti description ti langit mabasa mi Revelations 21 nya unupaltiing 21. Awan ijay iti ladingit, awan iti sangsangit, awan iti sakit, awan iti patay, nya kalsada pulo sa balito ket naaramid iti nagkakamamayat nga batbato. Ket ditoy ti kunana tayo nga kayat tayo amin nga papanan nga masapol kabsat nga awatem ni Hesukristo akas Dios kin manubod mo. Amen. Naglawag ta si asinuman dagiti mawat ken amati ken kuana ken Hesukristo ket naikan ti kalintegan ngagbalin nga anak iti Dios. Amen. Ket no si kamet tuloy ta. No si kamet ket kunamon nga amam ni Apo Dios. Inawat mo ni Hesukristo. Adamot ja kuna tayo nga panagtultuloy, panagpampamati kini Apo Dios. Tagyaman ta tayo ta even me myself hanakmat nga may kari ngagsaukan niyayo ngam gaputi parabor ni Apo Dios gaputi kaasin na adda nga inikanda tayo iti tured inikanda tayo iti laing tapno mangibingay iti saon ti Apo Dios babaen iti Espiritu Santo metlang kabsat. Ket daytoy metlang ti share ko even me it's my testimony. I'm not worthy but God is so loving that He gave His Son for us all. Nya tapno maisalakan ka ken maisalakan akmat kabsat.
Kat kada tayo nga mangibaga nga ama, ti kuna na nya ikanta lang man iti AMA. A ayatom ti Dios. Ayatom ti Dios iti amin a pusom, iti amin a kararwam, kin iti amin a panunot mo. Taluday ka kabsat. Nya kat kuna na daytoy ti umuna ken kang runaan na bilin. Nya ti maikadua kang runaan na bilin nga umasping ti umuna ayatom ti padam a tao kas iti bagim. Amen. Masarakan daytoy di Matthew 22:37 to 39. Kat kabsat iyawis ko kung ka. No talaga nga amam niya po Dios kat ay daytoy niya ayatom iti Dios mo, iti amin a pusom, iti amin a panunot mo, iti amin a kararwam, iti amin a pigsam, ipang pangrunam isuna kabsat. Nya dahil kinanayon ko ang ibagbaga, basaam niya Biblia, makitungtong ka kiniya po Dios, agkararag ka, maki-fellowship ka ti padam nga namati kabsat. Nya tati cellphone ikka nakalang iti basit nga liwliwa. Agragsak tayo, agkatawa tayo, kadag iti videos nga mabuy-buya tayo. Ngem iti saon ti Dios, iti Biblia, ited na iti biyag kakabsat. Dahito iti mangted biyag kinsalon at ti siya sino man nga mangawat kadag ito nga sao. So tinbaga iti Proverbs kabsat. Kat dahito ipang pangruna tayo garon, nga isik isuna, na biruken isuna, iti kinalinteg na kabsat. Kastamat ko na dyan, ayaten tayo ti pada tayo nga tao. Nya akas panagahet tayo ti bagi tayo kabsat ayatem ti padam a tao karkaro ti kastoy nga tiyempo no namati tayo mabalin nga adu dagiti mangisasao kada tayo ngamhaan nga diay ti umdas nga pantipangguraan kadakwada no di ket ipakita tayo latta ti ayat ni Hesukristo ayat ti Dios kadakwada. Amen. Tatatta nga tiyempo krisis pandemic nagadu nga restriction no nyaman nga problema nga nagsa rinumrumuar ada ti family problem, financially problem, and even health problem. We need God in our life. We need to share Jesus Christ. We don't, I'm not ashamed of the gospel because the gospel can bring salvation to a man. Sino man ti bang dengeg iti daytoy. Ket adda kadi nga i-share tayo daytoy ti kakadua tayo. Adda nga ibagha tayo ti ayat ni Hesukristo. Nga bugbugtong anak ti Dios kabsat. Amen. Isumam deta karubam kabsat. Awisam deta karubam. I-open mo deta balay mo iti Bible study o no prayer meeting. No ada kabagyam nga pastor, awisam tag kararan. In the name of Jesus. Tada nga mga gantayo iti saon ti Dios. Haan nga religion ti bagbaga tayo. Iti Biblia na imbag nga damag. The Word of God. Kat iso ti apan tayo bagbaga ayan ti papapanan tayo. Hantayo nga ibagbaga iti religion no sekta no diket ti saon ti Dios ta isu ti makapagbalbaliw iti maysa nga tao in the name of Jesus. Kat ditoy kuna nakabsat nya iti maysamet nga kuna daytoy JM kat mangnamnama tayo. Amen. Mangnamnama tayo ken Hesukristo. Mangnamnama tayo iti karin ni Hesukristo. No isuket in na pangpangro na tayo, inayat tayo, iti amin tayo, inayat iti pada tayo nga tao, kas panagayat tayo, iti bagi tayo, kabsat mangnamnama tayo. Adi ko na nga blessed hope, iti English. Yan. Nga adanto kat no umay to isuna, kat alaanan to, da tayo nga kukwa na. Amen. Praise God. Takuna na dito'y kabsat. Kahit ko lang man nga basaan da ito'y. Ako dyan ti Titus, Tito, 2:11 naging gana iti 13 ko na tayimpakitan ti Dios ti parabor na nga agpaay ti panakaisalakanan iti sangkatauan awan sa bali ni Hesukristo. Isuro na tayo dayta a parabor a mangiwaksi ti kinadakes a panagbiag. Amen. Ken dagiti na inlubungan at arigagay iti kasta agbiag tayo na parbeng nalinteg ken na indyusan ti agdama at tiyempo. Amen. 13 ko na bayat ti panaguray tayo tinagasat nga aldaw anamnamaan tayo. Amen. Tako na tayo dyan ti first tatay namnamaan tayo mat gumapan tayo iti saklang ni Ama. No talagang agtultuloy tayo ken kuan na kabsat. In the name of Jesus. Kat kabsat. Ano na pa ditoy datayo nga inayaban ni Apo Dios. Datayo nga insalakan ni Apo Dios. Nya kat kuna datoy pinagbalin na datayo na dalus at tao nga agpaay ken kuana ken napasnek nga garamid iti naimbag. Amen.
no naisalakan tayo, narik natin ti parabor niya po Diyos, simpo tayo mat nga agaramid ti naimbag. Ipakita tayo babaan iti aramid tayo, biyag tayo kabsat, ngiwat tayo, kinunyaman ti maitulong tayo, ti pada tayo nga tao. Amen. Praise God. Kat jay last, nya jay kat kuna na agtalinaad anatibkar. A, ayatom ti Diyos. M, mangnamnama tayo kay Yesu Kristo. A, agtalinaad anatibkar, iti pamati. Kabsat. Takuna na dya Colossians 1:23. Masapul nga rod nga agtalinaed kayo anatibkar ken natalgad iti pamati. Diyo itulok nga magungon kayo ket mapukaw yo tinamnama ang nagunod yo idinangegyo ti ebanghelyo. Daytoy ti ebanghelyo ang naikasaba kadagiti amin na tattao dito'y lubong. Daytoy ti gapuna siyak ni Pablo nagbalinak nga adipan. Amen. Naglawag dya ko na agtalinaed tayo anatibkar ken natalged iti pamati. Di tayo itulok nga magungun tayo ket mapukaw tayo tinamnama kabsat. In the name of Jesus. Tada ito yung ebanghelyo iso iti kuna tayo nga solusyon kadagiti mapukpukaw nga kararwa kabsat. Amen. So nga kabsat agtalinaed tayo. Takuna namot lang iti Aramid 14:22. Pinatibker na dagiti pamamati ken binalakanan da ida ngagtilanaed as ipupudno iti pamati. Imbaga na masapol nga aglasat tay ti adu arigat sakbay asumrek tay ti pagarian ti Dios. So kabsat adu ti trials iti biag tayo. Nya family relationship mabalin nga trials, financially sakit nya education di pa nag-eskwela mabalin mo't lang kuna tayo agbalin nga trials, but kabsat ada ti ama tayo nga handa tayo nga baybayan. Amen. Ada ti ama tayo nga nalaing manangaasi managparabor nalinteg kabsat. Kat daytoy nga ama tayo haan nga mangbaybayan. Kat isu tinang ikamangan tayo ni tiyam amin tayo. Kat isu nga agtalinaed tayo awan ko matirason nga agsanod tayo. Awan ko matirason nga aglamiis tayo ti pamati kabsat. Ta nagrigat nga nalalamiis ti pamatim kat umay iti apo nga mangala ti kukwana. Sayang kakabsat. Nya kat agbalin tayo kiti nga kuna tayo nga narangrang napudot nga Kristiyano. Urain yaman ti biag. Di tayo ibain. Nusakto lang ti biag mo, tuloy. No ko na mga napanglawa, tuloy nga agpamati. Numot na wadwad ti panagbiag mo, tuloy nga agpamati. Haan nga dagitoy ti rason. Nya, tanong minsan rasonen. Dagitoy ko na tayo nga panag-busy. Busy ti trabaho, busy nga agbirok iti kwarta, busy nga agbirok iti makan. Ngam sino tinangted ka dagitoy kakabsat. Ni Apo Diyos. Sino tinangted ti pigsa tayo ni Apo Diyos. Sino tinangted iti kapanunutan tayo, agdiskarti tayo iti panagbiag ni Apo Diyos. Iso nga kabsat nga agtalinaed tayo latta. Taaduman ti paglasatan tayo ngam pulos di na tayo ibati ni Apo Diyos. Agyaman tayo kadagitoy nga paglaslasatan tayo ta paglasatan laeng kabsat paglabasan subok lang kanya tayo. Ket dagitoy ti stepping stone tapno agbalin tayo kiti nga napudpudno nga namati inagbalin kiti nga nasantuan nga anak iti Dios. Tano dumteng to iso na daytoy ja kuna tayo nga glorification. Makita tayo ni Yesu Kristo akas isuna. Amen. Ket kabsat nya no amam niya Apo Diyos, ibagbagam, ika-claim mo, katagtuloy ka. Nya, i-claim mo pabigsam, kot no si kamat kat limamis. Mabalin nga, haan kaunayin nga nag-active, haan kaunayin nga nagpampamati, kabsat awad imposible kini Apo Diyos. Agpakumbaba kini Apo Diyos, katagsubli ka kiti. Agrugi ka manan nga aglukat ti Biblia, agrugi ka manan nga agkararag, agrugi ka manan nga agworship kini Apo Diyos. Agrugi ka nga mangbiro ka dagiti namati. Yeah. Mabalin siguro nga naapektaran tayo amin iti COVID adu ti rason tayo so nga pengan tayo makigimgimong apay nga hantayon nga maki tartaripnong iti pamati iti fellowship but no kabsat. Yeah. Intayo latta. Amen. I believe that God is with you. Kat no si kamat kathan mo pay lang nga ama ni Apo Dios. Tararamidem pay lang ti kayat mo. Han mo nga sursurutan iti pagayatan ti Dios. Agribribildi kat iti pagayatan ti Dios. Kabsat iyaw awis ko kang ka ay ayaten na kani Apo Diyos. Ti iman na iyaw awat na kang ka. Kaya't nakanga-rescuean iti inyaman nga sitwasyon mo. Kat kaya't nakangaidalan nga agturong iti ama. Kabsat nya ti aramidan talang agpakumbabata akseptaran ta ni Jesus akas Diyos kin manupon. Kat ited tayo iti amin tayo.
kat isuna mo tinangamong bendisyon, panakaisalakan, panakasubot, panapakawan ni Jesus amin deta kabsat. Inaramid na reta di krus di Kalbaryo nga isu nga nagdagdag iti dara na. So kabsat, God bless you in the name of Jesus. Let's pray. Lord, iti daytoy nga buy-buya nga kabsat, Lord, no, dahito man kat namati in the name of Jesus. Adda ka nga papigsaam pa iti pamati na nga agtuloy ka di Apo Diyos. Ken papigsaam iti pamati na nga mang i-share iti, O Lord God, Ebanghelyo iti pada na nga tao. Kat no dahito mo't katahaan pa lang o Apo Diyos nga namati. Sagidom ka di ti puso na, tagpakumbaba ka di kan ka, ta-akseptaran na ka akas Diyos, ken manubot na. In the name of Jesus, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Kabsat, God bless you. Yeah, thank you. Iti panag-like, ken panag-comments, ken panag-share iti daytoy nga video. In Jesus' name. God bless you.